Ulun dalam kitab tu sebuting dia paling ingat betahilalat. Bila betahilalat itu gin di alat nasa tabul gitu. Bila betahilalat di situ cirinya kuat. Itu aja nah ingat, sisanya ada dina ingatnya lagi. Itu aja nah ingat. Sisanya ada dina ingatnya lagi. Sebuting itu aja nah ingatnya. Han. Bujuran tak dalam kitab kayak itu bila betahilalat di situ tanda kuat. Hah? Mana-mana mati bini mudi ya lacel nang ada tuh cilai ujar nih ujar aja juga pulang lalakian tuh jar bila batahilalat di situ 2 biji tuh ciri babini 2 ujar. Jadi laki pian itu hija kena tahilalatnya berapa biji kebelujuran 3 bisa babini 3 nya cuma tuh ujar aja juga ujar kan ujar tuh ngar bila tahilalat gandal juga guru lamak bine mun betahilalat do mun betahilalat aja kuat apalagi bebutir sekolah kuat lagi sekolah macam-macam ngalih juga ada kumpulan bubuhan tang anone pian bang hakon mau undang ya amto ya Allah ya Rabbi han jadi nyaman lo mentah para orang alim betakon pancirian napa-napa tuh nyaman jika orang hendak berusaha hari apa nang baik betajak rumah hari apa nang baik bernikahan hari apa nang bagus nyaman tuh para orang alim nyaman benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih semangat bu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merupakan kefarduan bagi kita untuk mencintai mereka semua karena mereka adalah pasaknya di muka bumi ini. Apabila para habaib dan syarifah kadadaan lagi maka kiamat pasti akan terjadi. Selama habaib masih ada kita masih aman insyaallah kada pacang kiamat karena habib-habibnya masih ada, syarifahnya masih ada. Ahlu baitil Mustafa tuhuri hum amanul ardi faddakiri. Mereka ahlul bait Nabi merupakan pengaman di muka bumi. Dan berbuat baik kepada beliau-beliau merupakan perbuatan yang sangat mulia, bahkan salah satu perbuatan yang paling cepat untuk mengundang syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada satu cerita salah satu keturunan Sayyiduna Ali ibn Abi Thalib, seorang bibinian yang disebut bibinian Alawiyah. Bibinian ini bisi anak yatim. Kemudian si bibini ini ada di daerah orang. Beliau ini kebetulan berdiam kada di kampungnya sendiri, tapi ke kampung orang lain. Kebetulan beliau janda dan meninggalkan beberapa anak yatim. Binian semuaan anak yatimnya kalau tidak khilaf. Lalu Sidin minta tolong lawan orang Islam. Orang Islam ini dikenal sebagai orang hebat, alim, ahli tauhid. Tatkala si bibinian keturunan Imam Ali ini, bibinian Alawiyah ini meminta tolong kepada orang Islam yang alim lagi ahli tauhid tadi, beliau berkata, wahai tuan, hakon kahpian menolong ulun. Ulun ini janda begaduhan anak yatim.
hakon lah pian menolong, kami ini perlu bantuan nah saat ini. Jadi ujar lalaki nang Islam ahli tauhid tadi menjawab, amun pian bujur-bujur bibinian alawiyah, buktikan. Mana buktinya kalau anda itu turunan Imam Ali bin Abi Thalib? Buktikan kalau anda betul-betul wanita alawiyah. Jadi jar bibini tadi menjawab, kayak apa ulun membuktikan? Ulun haja di kampung orang ni sorangan hidup, mana ada orang kenal lawan ulun. Ulun haja di sini marantau, kayak apa ulun nak membuktikan diri ulun? Kan bahari zaman KTP kadada. Ya kawah ini kan nyaman mencek KTP. Sudah pada intinya lalaki nang alim plus ahli tauhid tadi kada menolong lawan bibini na mulia tadi. Lalu bibini tadi berpindah mencari pertolongan. Ternyata bibini ini bertemu dengan seorang laki-laki majusi penyembah api. Ketika bertemu dengan lelaki majusi itu, Sidin Bapadah minta tolong, langsung ditolong oleh orang majusi. Karena memandang si bibini ini dasar butuh pertolongan saat itu. Ditolongi oleh orang majusi. Walhasil setelah ditolong, malam yang sama itu lelaki yang Islam tadi tamimpi Rasulullah, lelaki majusi tadi pun tamimpi Rasulullah. Si lelaki tadi dalam mimpinya tamimpi Rasulullah, apa isi mimpinya? Diperlihatkan oleh Rasulullah gedung yang mewah, istana yang mewah di dalam sorga. Kemudian lelaki na Islam tadi bertakun lawan Rasulullah, ya Rasulullah, ini istana ampun siapa? Jawaban Nabi, ampun lelaki yang alim ahli tauhid. Oh wahai Rasulullah, kada dapang di sini na alim ahli tauhid lain pada ulun. Jar lalaki tadi dengan pedenya menjawab kayak itu di hadapan Nabi. Apa jawab Rasulullah? Maaf, memang itu asalnya untuk lelaki alim ahli tauhid. Tapi karena engkau menolak malam itu ada wanita alawiyah meminta tolong, tapi engkau menolaknya. Engkau meminta bukti kalau ia benar-benar wanita alawiyah. Sekarang kata Rasulullah, aku minta bukti lawan ikam. Mana buktinya kalau ikam alim plus ahli tauhid? Buktikan sekarang. Oh kada kawa Rasulullah ulun membuktikan. Nah kayak itu tuh Nabi. Kenapa ikam juga minta bukti lawan wanita alawiyah tadi? Sok-sokan ikam mencari bukti. Dusah aja Nabi. Modelnya bahasanya tuh model kayak itu. Maka sorga ini ampun siapa wahai Rasulullah? Sudah ada ampunnya aja Nabi. Terbangun lelaki tadi. Lalu kemudian si lelaki tadi berjalan ke satu tempat karena dikabarkan di dalam mimpi itu juga bahwa istana yang ada di dalam sorga itu diberikan kepada orang majusi, Fulan bin Fulan ngarannya. Sudah dipadahkan. Wah lagi subuh bergegas. Lelaki tadi menunti si majusi tadi. Majusi, adakah ikam di rumah ikam nih baharagu bibinian janda lawan anak-anak yatimnya? Ada aja majusi, masih kuharagu sampai hari ini. Keberadaan wanita ini dan anak-anaknya membawa barokah kesan aku. Barokah duniaku dan bahkan barokah yang kada disangka-sangka aku mendapatkannya. Apa barokahnya? Ternyata si lelaki majusi ini diberikan kabar gembira oleh Nabi Muhammad. Ternyata setelah inya mendapatkan kabar gembira itu, dapat istana megah seperti itu, inya langsung memeluk Islam. Jadi lelaki majusi yang menolong keturunan Alawiyah, keturunan Imam Ali wa bin Fatimah Az-Zahra binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, itu bujur-bujur diperhatikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah inilah para habaib pian. Beruntunglah di kampung pian yang ada habaibnya. Beruntunglah di kampung pian yang ada syarifahnya. Kalau daerah tanah laut, daerah tanah bumbu, mungkin banyak benar habaibnya terkumpulan. Dari berbagai macam marga terkumpulan di sini. Tapi kalau kami di Kalawa tuh sedikit pian. Sedikit Habib di Kalawa tuh. Kada banyak kayak itu nah. Makanya ulun himong bila dengar ada Habib hendak babini ke Kalawa, himong benar. Himong banget artinya malaran menambahi anak cucu Nabi ada di Kalawa.
Kan sampai saat ini kan sedikit, masih kawan dihitung jari. Kalau daerah sini wah masya Allah habaibnya. Nah itu hanya mukaddimah cilai, belum ceramah lagi. Itu hanya mukaddimah tadi yang terhormat, kalau belum isi ceramah belum. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, masya Allah malam hari ini pun banyak sekali yang berhadir. Pun maaf ulun kadang menyembatakan ngaran-ngaran pian berataan. Kewajiban pula bagi kita untuk memuliakan kepada beliau-beliau, karena beliau adalah pewaris ilmunya para anbiya. Beliau-beliaulah yang mewarisi ilmu-ilmu mereka, sehingga keberkahan adanya ulama, kita mengerti akan tata cara atau hukum-hukum yang telah ditetapkan oleh Allah. Yang ulun hormati, yang ulun banggakan, tuan rumah selaku penyelenggara acara pada malam hari ini, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan pian hadir sabarataan dan yang mengikuti live streaming melewati MAS streaming, MAS streaming, jangan lupa tekan tombol lonceng, dan untuk menjadi subscriber MAS streaming jangan lupa ya, tekan tombol lonceng, subscribe, dan like and share, komen, jangan lupa. Ayo iklan Sidin. Mudah-mudahan semuanya yang berhadir dan yang mengikuti streaming pada malam hari ini, semuanya hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan anak-anak nang dibawa malam hari ini, masya Allah, mudahan semuanya jadi anak-anak yang soleh solehah. Ya Allah, kasihan lun melihat nah halus ada nanta guringan, kasihan kayak itu nanan di Kindungan bari maras, banyak MC je guru tadi di sini, maharagu cucu. Alhamdulillah malam hari ini kita dikumpulkan di majelis yang sangat mulia, mengingat orang-orang yang sangat mulia. Ma'asyiral muslimin, ketika kita mendengar tentang ulama, kita harus mempelajari siapa itu ulama. Ulama adalah orang-orang yang pangkatnya itu langsung SK-nya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang melantik ulama itu Allah secara langsung dalam Al-Qur'an. Banyak firman-firman Allah yang menyentuh kepada hal itu. Seperti yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah mengangkat derajatnya ulama. Qul hal yastawil ladzina ya'lamun walladzina la ya'lamun, dan lain-lain sebagainya. Allah langsung yang mengangkat derajat mereka. Sehingga apabila kita melihat ulama itu mulia, maka kada mustahil, karena mereka adalah pegawainya Allah Ta'ala. Nang menggaji ulama itu Allah Ta'ala. Nang menggaji ulama itu Allah Ta'ala. Maka jangan khawatir orang-orang yang berkecimpung di dalam dunia dakwah, orang-orang yang dirinya diwakafkan untuk mengajar umat Nabi Muhammad, jangan khawatir masalah rezeki. Pian jangankan nama ajar, nang belajar hajar rezekinya dijamin sudah. Kayak itu kalau Rasulullah madahi dalam hadis, talibul ilmi takaffalallahu birizqih atau kama qala. Orang yang menuntut ilmu itu rezekinya dijamin oleh Allah. Nang menuntut dijamin, apalagi nama ajar. Makanya jangan tak khawatir pian, maajar nih jangan khawatir. Masalah kayak apa tuh jangan dipikirkan. Apalagi sampai misalnya menjadikan kesempatan mulia ini ditukar dengan dunia tuh luput itu. Misal, pun maaf lah, mentang-mentang misalnya jadi tuan guru lalu bertingkah. Apa bertingkahnya? Misalnya memasang tarif. Jelas lah, mau memasang tarif tak? Guru hakon kapian datangi wadah kami wani piro. Berapa wane? Mun kami datangi kasito berapa wane? Jalannya rakai kah? Jauh kah? Berapa liter minyak habis? Berapa jam hanya sampai?
Oh 4 jam guru mulai rumah pian hanya sampai. Oh berarti minyak seini, waktu tersita seini. Uyuhnya seini. Berapa wane? Kami guru 5 juta aja wane. Oh 5 juta tak isu. Nah. Oh berapa guru? Paling kada 5 walas. Jasidin. Misal batarip nang kayak itu nyata-nyata ngarannya blak-blakan itu. Blak-blakan. Nah maka dari itu guru-guru kita mengajarkan yang ikhlas. Yang ikhlas. Jangan bahasanya tuh betarip kayak itu nah. Wallahu alam lah ulun kada menyambat napa-napa nih ulun nyambat pribadi ulun. Ulun punya rumus sebagaimana Imam Haddad mengatakan nahnu ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la natlub wala narud wala naddakhir. Kami kata Imam Haddad ahlul bait Nabi punya rumus ada 3. La natlub kami kada pernah minta, wala narud kami kada pernah menolak, wala naddakhir dan kami kada pernah menumpuk. Itu rumus dari Imam Haddad. Pokoknya kita jangan minta. Rumus yang kedua jangan menolak bila orang beri sambut. Itu rumusnya. Yang ketiga jangan menumpuk. Bila sudah banyak lalu dibagi-bagi. Amunnya ditumpuk kena hati rigat. Lalu makin cinta. Alhaakumut takatsur. Lalai akhirnya hatta zurtumul maqabir. Bah masuk ke kubur hanya sadar. Naudzubillahi min dzalik. Nah, maka dari itu sekali lagi ulun nyatakan ulun kada pernah bapasang-pasang tarif titik. Masih ada aja kasak kusuknya nang kakak itu. Mulai bahari dah disambati. Guru Yandor tuh aja bilang nak mau undang sekali 50 juta aja. Ada habarnya. Dalam hati ulun, mun ulun nih caramah 50 juta pian ulun bisi rumah kada syuting. Di Palai Hari ulun bulah rumah syuting. Di Kota Baru syuting bulah rumah. Pokoknya tiap kabupaten ulun tajaki rumah di Kalsel nih. Bah banyak bisi rumah tuh nyaman. Ya lah. Membanyak bisi rumah mana kehendak naik nyaman. Leh. 50 juta itu habar pertama. Imbah hilang habar 50 juta beturun 20 juta aja pulang wahine jar. 20 juta. Itu ada juga habarnya sekali ceramah 20 juta. Kadada juga kenyataannya nang kayak itu 20 juta. Imbah itu ada pulang habar berkembang di salah satu kabupaten berkembang 5 juta aja mau kada 5 juta ada mau datang sidin ya. Ada pulang habar han kayak itu. Nah maksud ulun tuh apa yo? Kami mulai dari awal diperintah oleh guru untuk berjalan. Kami diberi wanti-wanti oleh beliau. Aku kada ridho kalau nyawa bapasang tarif. Selesai. Berarti kalau ulun memasang tarif melanggar aturan guru, ketulahan ujungnya. Kadadam pian mau hendak tahu berapa orang banyangwe takuni panitia. Kayak itu orang jangan tahu sambet, hani di luar sambet. Muntung ember. Tahun ini panitia berapa? Kayak itu orang, iyalah nang ini nih pandir di atar-atar. Oke itu leh jasa ekong. Nama anak kada bisa ngaji habar. 5 juta leh. Umah aja aku udah berduit seito aja. Maka aku hendak mahiau sidin jar. Ada jadi ya aku cari guru lain muka itu aja larangnya ajar. Han, kena nasi ekong nih bahabar pulang tak? Bekambang. Akhirnya jadi fitnah. Nah itu naudzubillahi min dzalik. Kami tidak pernah seperti itu ma'asyiral muslimin. Dan kami menuruti jejak langkah para salaf terlepas daripada orang-orang yang berlaku seperti itu. Kami kada mau urusi itu. Terserah buan sidin aja. Kami kada mau urusi itu. Dan jelas kami tidak seperti itu. Dah kembali ke kisah. Jadi ulama itu murni Allah Ta'ala na ampun urusan. Menjamin rezekinya khususon. Jangankan sidin nama ajar, nang belajar dijamin oleh Allah. Apalagi nang
mengajar. Makanya jangan khawatir para pengajar, para ustadz, para muallim, tuan guru, jangan khawatir masalah rezeki. Pokoknya bila pian mewakafkan diri pian untuk mengajar umat Nabi Muhammad, rezeki pian pasti dijamin oleh Allah Ta'ala. Itu sudah satu kepastian. Nah, ulama ini kedudukannya sangat-sangat mulia di hadapan Allah dan di hadapan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man masya ila halaqati alimin, siapa nang berjalan menuju kepada perkumpulannya orang alim, kepada majelisnya orang alim, kana lahu bikulli khatwatin mi'atu hasanatin, adalah bagi inya nang berjalan itu setiap satu langkahnya dinilai 100 kebaikan. Bayangkan, ini pahala pian mengumpuli tuan guru, pahala pian mengumpuli datang ke majelisnya tuan guru. Bila pian datang ke majelis tuan guru, satu langkah nang pian langkahkan itu dinilai 100 kebaikan. Untungnya pian mulai rumah berapa langkah ke sini, berkumpulan kita lawan guru-guru kita, wan habaib kita, setiap satu langkah itu dinilai 100 kebaikan. Fa idza jalasa indahu, maka apabila ia duduk di sisinya, si orang nang tadeh duduk di sisi orang alim, duduk di majelisnya orang alim, wastama'a ma yaqul, mendengarkan apa nang dipandirkan oleh orang alim. Orang alim bepandir pian mendengari apa petuah-petuah sidin, apa nasihat-nasihat sidin didengari oleh talinganya, kana lahu bikulli kalimatin hasanatun, niscaya bagi inya mendapatkan satu kalimat nang keluar dari muntung orang alim satu kebaikan. Kira-kira mun orang alim bepandir sejam, berapa kalimat nang keluar dari muntung sidin? Adalah orang yang bisa menghitung tuh ya, menghitung per kalimat nang keluar di muntung tuh berapa kali sejam, berapa pahalanya. Ini keuntungan kita berkumpulan lawan bubuhan orang alim, lawan bubuhan tuan guru. Nah, bersyukur pian di kampung tuh mau ada orang alim. Untung di kampung tuh mau ada orang alim. Bah di Banua tuh muka dana alimnya camoh. Asli camoh muka dana alimnya. Busiah na alim nih sama sekali dada lalu di kampung. Itu mun kematian kikira mayat bisa jarat buhannya kunjah buhannya di sungai. Asa basah aja buhannya awak ya udah. Itu gara-gara na alim kadada. Gara-gara na alim kadada. Makanya sesuai aja kan disebutkan laulal ulama lakanan nasu kal bahaim. Jikalau kada karena ulama, niscaya manusia tuh kayak binatang. Asli kayak binatang. Jaka kada ada tuan guru madahi, jaka kada ada tuan guru asli sekahendak liur. Cuma karena ada tuan guru nama nasihati, sedikit demi sedikit kita paham. Untungnya di Banua tuh mau ada tuan guru, ada orang alim, ada orang berpendidikan agama, itu untung benar. Kawa kita baaruhan, ada na mimpin tahlil. Kadada bisa na mimpin tahlil camoh pian. Ayo amja siapa na bisa mimpinkan tahlil? Tahu aja saya kok udah bisa. Batu tunjulan, ada nang sanggup. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maampihi kada bisa. Ngaran ilmunya kada sampai napa? Ndak kawa maampihi sidin. Marim kada bisa, ilmunya kada ada. La ilaha illallah, ujung-ujungnya napa ada batangkor taweng sidin. Ampihan sidin. Hanya rampihan. Nah, itu gara-gara na alim kada ada. Padahal paling nyaman maampihi leh. Rim bakajut. La ilaha illallah. Ampihan nam orang. Cuman ngarannya orang kada alim tadi. Lo bebereng apa sahabat catok taweng sidin. Untung kagenangan bacatok taweng ya lah. Itu risiko mau di kampung ada orang alim. Pernah kejadian di wadah kami. Orang Bahaul, nah aruhan ini orang Jawa. Tak maaf orang Jawa lah. Nah aruhan ini orang Jawa. Cuma inya menyewa di kampung kami. Aruhan jam 11 siang. Wadah kami itu jam 11 jarang beurang. Ada orang nang mantat, ngerti lah mantat jal, manureh. Nah mantat, ada nang mantat, ada nang kabaruh jam 11 tuh belum bulikan orang.
ada yang jadi pegawai, ada yang berdagang, sunyi kampung. Aruhan Jawa ini jam 11. Sarwanan nang mananang kada aurannya. Sarwanan, kabelujuran, kapala ahoynya kadadaan. Nang biasa-biasa bisa memimpin kadadaan. Jadi jer Jawa minta tolong baca Yasin sama tahlil pahalanya untuk almarhum bapak saya. Nggih jar. Punten ngertos. Ngertos nggih. Akhirnya di aruhan itu ada Pak Haji seikong tekapit. Bakopiah haji sih Den. Dasar haji bang. Bakopiah haji sih Den. Ji jubuhannya pian warai lagi ini nang kawa di palar. Nah lainnya ada nang kawa di palarnya. Ando aja haji. Aku Yasin kada hafal pang. Kayak apa amun tahlil haja mas jah. Yasin kami tak hafal. Jadi jar Pak Haji kalau sampean mau Yasin juga bukunya ada nggak? Jar Pak Haji. Maaf Pak Haji di rumah ini buku Yasin nggak ada. Nggak ada. Ah iya jar Pak Haji kira. Tahlil aja gimana mas? Ya sudahlah yang penting ada hadiah untuk orang tua saya. Oke siap. Betahlil bisa ya Pak Haji nek. Tuntung betahlil doa haul kada hafal. Kan bukunya kan ada tadi. Jadi begamitan ada nang kawa digamit seikong. Kamu kawal aja bacakan doa haul. Aku aja seikong mana tahu di doa haul. Seumuran aku dosa melihat ibu doa haul. Aku aja Pak Haji gak ada hafal. Doa napaleh jar. Doa salamat haji gini nokolah aja. Akhirnya dibacakan sidin doa salamat. Doa salamat dibaca sidin doa salamat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad. Tuntong taqabbalallahu minkum. Jadi dihiga menggamit ji kada apa-apa lah doa salamat. Kada apa-apa aja sidin buhujung kita kada makanan baik baca doa salamat. Dalam hatiku aja Pak Haji aku baca doa salamat tuh sudah pangku niatakan. Artinya ngarannya salamat itu nang aruhan salamat nang dikubur salamat. Oh ajar Pak Haji. Nah ini kejadian di kampung kami. Oleh karena na alimnya berdaan dedaan. Tak tinggal nang kakek itu bang ubak tak tinggal ubaknya. Ada itu pak risikonya biar bang alih badar pokoknya bila orang alim kadeda ngalih mahutbah kah ngalih bila orang alim kadeda jadi imam kah ngalih bila na alim kadeda. Adanya nyaman lah orang jadi imam nyaman lah hahanyaran jadi imam nyaman lah. Ada nyaman guru ulun pamulaan jadi imam subuh Jumat alif lam mim tanzil as-sajadah toh geter kopiah Haji Imeng tuh takipai sidin pamulaan jadi imam. Nah ada kisah saking gugup babal pang alif lam mim nang subuh Jumat tuh sidin kopiah Haji Imeng bahari ya nang pacol kopiah tuh itu orang pamulaan jadi imam. Bayangkan pian di kampung kalau orang alim kadada. Orang alim kadada siapa nama mimpin jadi imam. Amun nang bungol mimpin jadi imam acamoh. Asli camoh. Entah bacaannya luput ataupun gawiannya nang luput. Bisa jadi bacaan layau. Nah, ada kalau kisah dilanggar lawas kada kamat. Naik kayak seikong. Apa nih jah kaum ini rupanya isi kebisaan cuma sebuting adzan lawan kamat. Jadi imam udah bisa. Rupa-rupanya kayak itu kisahnya. Napa ajar lawasnya maka kada kamat lagi. Jadi jar kaum mahadangi patuan yang bisa jadi imam rajin gak ada datang-datang. Oh iya kah aja seikong. Naik pulang seikong. Napa kada kamat kaum? Imamnya dede. Aku dapat informasi patuan yang bisa jadi imam rajin tuh garing. Nah, kalau dihadangi sih din, maka seikungannya ngintu jangan kau dipalar. Nah lain dede lalu. Nah leh je kau mebakal. Adakah nang kau dipalar? Lihat kuleh ke belakang dede nang kau dipalarnya. Naik seikong. Yo kawakah jadi imam? Ku je seikong udah kau jadi imam, suara parau. Naik pulang seikong. Aku udah kau jadi imam kau mbaknya. Udah diizin guru belum? Ngapa-ngapakah alasan macam-macam?
Hujung-hujungnya alhamdulillah bayata kumpul 10 ikong dalam langgar, naiklah orang begamis putih beselendang habang. Orang hanya datang umroh. Jadi mamalah akan kalau tulak ke langgar maghrib. No datang apa ada buhannya melihat potongan meyakinkan. Langsung gesak buhannya. Ji, buhannya maju. Apuah Makkah. Pak Haji nih ngaran digesak buhannya ngeles sidin satu maaf sidin aku seumuran desuah jadi imam. Kada aja buhannya pokoknya kayak apa kehapian supir aja. Kami siap haji mau empati di belakang. Kada aja haji ini bakal lah sidin. Kada aja sidin aku udah kawa, aku udah suah jadi imam. Rupanya ada najaga otak kapit seikong. Maju kah kada kah? Jangan jaga. Ngaran orang jaga wala maju kah kada kah? Bila kada maju tampar aja saya. Paksa Pak Haji maju pian. Terpaksa maju set maju ke muka. Ngaran orang jaga ada napa? Maju sampai di paimaman. Ngaran orang lawas di Makkah. Jadi ingoh-ingoh Makkah tuh masih berikit di talinga. So, Jesiden. So, Jesiden. Berapa kali nyebut so? Kan nuruti orang di Makkah lah. So, orang di Makkah ada sambungannya. So, sufufakum. Sidin so. Apalah jangan di belakang nih. Ano iklan berjualan saw kasih din lah. Bina saw. Berenai aja na lain. Berenai kau jurang. Yang penting ada imamnya. Dusah terlalu banyak protes. Jasikon. Allahu Akbar. Jasidin. Nah apa? Angkatan takbir. Handap pulang. Jadi nang kaya orang kadada waswis to bang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Terus sampai ke waladdallin. Amin. Berdarah. Jadi yang jadi belakang nih. Hanleh harapnya Pak Haji jadi imam. Jasekong dalam hati nih Bapandir. Jaka mulai bahari nang ini naik kalanggar kadal apa bahadengin Tuhan itu. Karena orang kada suah jadi imam. Wah ini grogi pian. Kada kesah pian. Kipas angin tuh kadada. Kadada kipas angin tapi baju gamis beguyang. Baju gamis imam beguyang. Orang gugup. Baca ayat sidin, baca ayat ngan orang kada bisa, orang kada alim, orang kada berpengalaman. Apa ada membaca ayat teh. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatima wa la yahuddu ala ta'amil miskin. فويل للمصلين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Jadi nang 10 di belakang tadi belima maaminkan belima kada. Jadi bayi tuntung salam kikir. Jasa ikong kau napa tadi kada maaminkan. Aku jasa ikong jadi kada maaminkan araai pamukaannya. Kau bang dapat amin kan walad dolin penghujungnya ajar. Jadi itu kisah jelai. Tahu na ampun kisah bahari Mamarina Sidin dina. Pun arwah Guru Bakri tahu ampun kisah bahari. Orang kisah kada bisa jadi imam ya kayak itu tuh akibatnya tuh. Gara-gara kada suah jadi imam pas layau bacaan. Itu risiko di kampung mun kada ada orang alim. Belum lagi masalah nang lain-lain hanya naga kayak itu kayak itu deh camohnya. Nah itu tuh makanya syukur benar pian hidup nih mau ada orang alim, syukur di Banua tuh mau ada orang alim diparaki, diambil manfaat, ilmunya diambil, dituntut faedah dari sidin, papadah sidin dipakai, doa sidin dipinta. Kayak itu jangan tatamu tuan guru tuh begambar bakudak. Itu aja lah, anak bakudak terus luput nang kayak itu cilai.
Bila tatamu tuan guru minta doa sidin, minta papadah sidin. Nah bekudak tuh nomor pauncitan. Bila sidin kebulujuran maidini silahkan, je sidin jangan maksa, jaga adab. Lawan sidin tah, jangan kita kada beadab. Apalagi na ulun na asa nang canggung rajin tuh melihat guru-guru tuha di buai basilvi. Asa kada beadab lalu pian. Jaka nang kakaya kami ini anom-anom kayak ini basilpi kan kurang lebih aja kayak itu kan. Dasar jiwa muda kayak itu masih lah. Awa-awa anom nih di buai basilpi kurang tambah aja. Ini guru-guru tuha di buai basilpi. Guru-guru singgah lo satu mat ya cekrek. Apa aja tuan guru nang ini. Dan kada beadab lo jadinya. Modelnya tuh nang kayak itu. Sadang pola mun nang kada belampu tuh ngalih benar, diberi penjelasan tetap ngotot. Maaf lah je guru, sudah cukup sudah. Guru lah sombongnya kayak itu aja. Han, tuan guru dipadahi sombong. Ada itu mestinya kita melihat situasi kondisi sidin. Sidin kayak apa kondisi awak, sehat apa kada? Sidin mampu apa kada? Itu kita lihati. Jangan kita maksa aja. Lah jangan sampai demikian. Nah, untung bian di kampung tuh ada ulama. Kita bila baparak lawan orang alim, ambil manfaat, ambil faedah, ambil papadah sidin. Itu yang paling penting. Sebab ilmu yang ditularkan oleh orang alim kepada kita sehari demi hari itu biasanya berbeda-beda. Walaupun misalnya ada ceramah sidin nampina sama-sama misalnya, itu mungkin sedikit ada sama, tapi yang lain-lain pasti ada perbedaan yang hanyar-hanyar kita dapat. Itu nah, makanya nyaman kita tuh bila taparak orang alim, taparak orang berpengetahuan, nyaman kita banyak berisi pengetahuan. Apalagi kita rampi lawan sidin, nyaman batatakon ilmu rahasia. Guru apa amalannya gesen ini. Apa guru amalannya supaya berwibawa, supaya wibawa kita tuh kayak wibawa singa di tengah-tengah hutan. Di padang artinya binatang hutan lainnya, singa tuh kayak apa wibawanya, kayak apa guru amalannya. Mau kita rampiwan tuan guru nyaman betakon. Amalannya Jesidin kada panjang, cukup 12 saja. Nah 12 itu nah dicari kayak apa guru amalannya supaya sugih, betakon lawan sidin. Nah ini Jesidin cukup 9 saja. Pada hisidin misalnya nyaman gitu asa rampi wan tuan guru. Kayak apa guru panciriannya orang sugih. Nah nyaman sidin mamadahi. Ciri orang sugih itu jisidin kayak ini. Pian tahu lah ciri orang sugih. Tahu kah ciri orang sugih? Nah ciri orang sugih tahu lah. Nah, coba pian lihati telapak tangan kanan pian. Coba pian lihati lah telapak tangan kanan pian. Itu angkanya angka 18 loh koleh. Iyalah. Bahasa Arab toh angka 18 kada? 1 lawan 8. Iyalah. Lihati tangan seorang, jangan tangan orang diitihi. Telapak tangan seorang garisnya kemana? Bila angka satunya mengarah ke jari tengah sini, ini artinya orang panyupan. Nah, angka satunya garisnya ke jari tengah, itu orang panyupan tak? Adalah cal. Nah, tuh bila nang ke jari tengah tuh nang bagus bibinian, bagus diambil bini, karena orangnya panyupan. Bila ambil bini orang panyupan, kada mau menyakiti hati laki, selingkuh, serong, tuh ada mau. Nyapanyupan, kesupan. Nyalawan laki hijau supan apalagi menurang. Nah, tuh bagus bibinian tuh bila garis tangannya nih taka jari tengah bagus. Amun angka satunya itu mengarah ke jari telunjuk sini, ini ciri orang pandustaan. Pian cela itihi tangan laki pian kenalah. Pian bila tangan garis ampun laki itu tak telunjuk sini, alih tepa laki orang pendustaan. Adakah nang karena ditelunjuk?
Bila ada berenai je pian. Jangan berpada-pada. Karena telunjuk sini nah. Apabila angka satunya itu mengarah ke tengah-tengah sini nah. Antara telunjuk dan ibu jari. Ini ciri orang pangulir. Coba. Bila pak ambung-ambung nih. Sako kena garisnya nek. Adakah nang kana? Tapi bila angka satunya itu mengarah ke tengah-tengah sini, antara telunjuk dan jari tengah, ini ciri orang japai duit terus. Ayo, lihat garis tangan pian. Wah ampun kok guru kan mana ke tengah-tengah sini nah aja. Oh dikakanakan lo kok. Ada mau pian dibawaan mulai dalam parut sudah ngene dah diubah-ubah lagi, dioperasi plastik oleh pian tetap kada berubah bacaannya. Sudah kayak itu dah bacaannya. Nah, karena di mana ano garis tangan pian? Karena telunjuk sini kah? Macam moham bila tangan sini. Macam betutoh aja gawian. Ya, bedusta taros tak. Nah cuman ciri-ciri yang ulun sambatakan tadi itu hanya ujar. Ya tapi serius bener dah. Ujar tuh artinya bisa bujur bisa. Nah ya itu bila tabalujur bujur ya dah tak. Bila tabalujur kada bujur salah tak. Ya itu cuman ujar. Ulun kada mencek jopang di dalam kitab tuh nah. Cuma ulun dapat ujaran. Ulun dalam kitab tuh sebuting dia paling ingat betahi lalat. Bila betahi lalat itu gin di alat nasa tabul nginto. Bila betahi lalat di situ cirinya kuat. Itu aja nah ingat sisanya ada dina ingatnya lagi. Itu aja nah ingat. Sisanya ada dina ingatnya lagi. Sebuting itu aja nah ingatnya. Bujuran tak dalam kitab kayak itu bila betahi lalat di situ tanda kuat. Mana-mana mati bini mudi lacel nang ada tuh cilai ujar nih ujar aja juga pulang lalakian tuh jar bila betahi lalat di situ 2 biji tuh ciri babini 2 ujar. Jadi laki pian itu hija kena tahi lalatnya berbabiji. Kebelujuran 3 bisa babini 3 nya. Cuma tuh ujar aja juga. Ujar. Ujar tuh ngar. Bila tahi lalat gandal juga guru lamak bine. Mun betahi lalat do, mun betahi lalat aja kuat apalagi bebutir sekolah kuat lagi sekolah. Macam-macam. Alih juga ada kumpulan bubuhan tang anone. Pian bang hakon mau undang. Ya amto. Ya Allah ya Rabbi. Jadi nyaman lo mun para orang alim betakon pancirian napa-napa tuh nyaman. Jika orang hendak berusaha hari apa nang baik, betajak rumah hari apa nang baik, bernikahan hari apa nang bagus, nyaman tuh para orang alim. Nyaman benar. Apa-apa misalnya di rumah nih supaya tenang, betakon orang alim. Apa-apa resep sekira misalnya anak selamat daripada perzinahan, betakon orang alim. Anak-anak kita tuh nah, apalagi akhir zaman nih, rawan banget dengan perzinahan. Jangan sampai terjadi itu. Supaya anak kita jangan terlibat itu napa? Salah satu amalannya bacakan inna anzalnahu fi lailatul qadar di kepalanya sambil kita pingguti pakai telapak tangan kanan kita di kepalanya. Atau pian bacakan ya matin 10 kali tiupakan seikungan awaknya. Atau pian tulisi ditampahannya 2 huruf nang kada pernah mau bersatu. Huruf sod lawan huruf bot. Tulisi pakai banyu liur pian, culup jariji nih, kamuntong pian, jangan kamuntong orang, kamuntong seorang. Culup tulisi ditampah anak sod. Culup lagi tulisi tampah sebelahnya bot. Insya Allah paha yang ditulisi 2 huruf nang kada mau bersatu ini
maka alat nang di tengah ini kada mau serong, kada mau berbuat zina. Yaitu tuh ilmu dari ahli hikmah kita mamadahi nang kayak itu. Antu berkat bakawan wa orang alim tahu nang kayak itu. Jangan sampai itu artinya anak kita terlibat urusan seperti itu. Mudahan anak kita selamat berataan. Nah, ma'asyiral muslimin, ini pentingnya kita hidup baparak wan orang alim. Kalau kita sudah kada kawa jadi orang alim, minimal kita jadi orang yang belajar wan orang alim. Mun kada kawa jadi orang yang belajar wan orang alim, minimal kita jadi orang nang katuju mendengarkan petuah-petuah orang alim. Mun kada kawa jua, paling kada kita mencintai kepada mereka. Jangan sampai jadi pihak nang kelima, sudah alim kada, belajar kada, dengarkan kada hendak, cinta kada mau, malah memusuhi. Ini akan menjadi orang nang celaka. Naudzubillahi min dzalik. Nah, termasuk di antara orang alim yang kita hauli pada malam hari ini yaitu guru bangil. Malam ini puncak haul, besok puncak haul, malam ini acara juga di sana. Tadi tahlil dan zikir di kubah beliau. Esok puncak haulnya, haul guru bangil yang ke-34. Salah satu nasihat penting beliau, di zaman ini kata beliau banyak anak muda yang durhaka kepada orang tua. Apa penyebabnya? Kada lain kada bukan kurangnya pendidikan ilmu agama. Kenapa banyak anak wani-wan kuitan? Karena kurang pendidikan ilmu agama. Kada hanya anak bujang, bahkan 80% disurvei oleh ahli-ahli survei yang banyak wani lawan kuitan nang sudah babini. Kenapa nang sudah babini wani-wan kuitan? Karena inya malawankan bini. Gara-gara malawan bini lalu wani lawan kuitannya. Dan itu terjadi. Apa penyebabnya? Penyebabnya cuma sebuting karena salah pilih bini. Tak pilih bini nang kada pengetahuan agama. Makanya Rasulullah jauh-jauh hari memberikan gambaran Palfar bidatid din taribat yadak. Pilih nang karena agama pasti untung. Pilih nang karena agama pasti untung. Karena tak pilih nang kada paham agama, akhirnya seorang tompat layau. Makanya orang Jawa apa? Swarga nonot neraka katot. Artinya apa? Arti akan seorang. Sorga neraka kahajar, istri pun ikut. Ujar dinto. Han, hati-hati milih bini. Kalau kau bini penyebab seorang masuk neraka, naudzubillahi min dzalik, mudahan binian nah hadir berataan nih membawa lakinya ke surga. Mengarahkan laki ke surga berataan. Jangan sampai bibiniannya laki itu diarahkan pian ke neraka. Kayak apa mengarahkan laki ke neraka? Iya nawan-niwan kuitan tuh. Mana tulak? Nyemine. Nakodah umma. Mapa. Matari umma duit bungol. Matari kuitan duit. Seorang aja keperluan banyak lagi. Kuitan pulang dan dibari serla laki kada pintar. Han, jinya laki mah aku kada pintar ti hendak habe laki wan ako. Itu nang salah siapa ya? Bininya nang kada pintar. Mestinya jadi bini itu dukung laki bebakti wan kuitannya. Karena laki itu bisi kewajiban berbakti kepada orang tuanya sampai ia meninggal dunia. Menomorsatukan kuitannya sampai ia meninggal dunia. Beda dengan binian. Kalau binian mun inya sudah belaki wajib menomorsatukan laki. Kayak itu kisahnya. Kalau lakian wajib menomorsatukan kuitan. Tapi karena tapa bini lawan orang nang kada paham agama, akhirnya deh itulah akibatnya. Hendak apa? Membayarkan listrik mama. Dosah gin. Mau ki bisa uma bayar seorang. Maka kuitan tuha disuruh bayar seorang. Orang mun bini nang baik itu seorang memperhatikan. Nah, abahnya sudahlah listrik mama pian bayariakan. Sudahlah PDAM mama pian bayariakan. Sudahlah wifi mama pian bayariakan. Hai turang. Ya lah cal. Bawa wifi kada di rumah. Nini weh dada nak kada bawa wifi. Rata-rata bawa wifi nini gaul. Nini gaul ngaleh ha. Facebook gin ada weh ini paninian.
Facebook juga mencerunong muha di foto profil. Dikira umur 30, sekali bertemuan lirot barang. Jangan percaya lakiana wan foto profil, jangan percaya bian. Wah ini zaman pencitraan tahu lah. Muka dan lihat berhadapan. Orang dang iya nyato, lihat di HP kan tapi bungas orangnya sekali bertemuan liwar bungasnya. Nah ini dang top. Ada yang ini di HP bungas benar sekali bertemuan, la ilaha illallah. Melihat kan kehendak. Naudzubillahi min dzalik, nah kayak itulah. Nah ini bibinian nang top memperhatikan kayak itu. Nah ini nang bagus. Jangan sampai artinya gara-gara seorang babini pas tapalampang wan kuitan. Ini banyak aja guru bangil yang terjadi. Ketahuilah ma'asyiral muslimin, di dunia ini ada dua maksiat yang apabila dikerjakan Allah membalasnya langsung di dunia. Satu, zina. Bila menggawi zina, tunggu pasti dibalas Tuhan di dunia ini jua. Ada keluarganya yang dizinahi orang jua. Yang kedua, durhaka dengan kuitan. Bilanya seorang wani wan kuitan, jaga anak seorang pacang wani lawan seorang. Suah manampiling abah, kada minta maaf, kada betobat, tunggu aja. Bila anak seorang ganal, kena seorang dilapaunya juga. Dan ini turun temurun. Bila kada diampihi sampai hari kiamat bata tamparan juga bian. Ada bampihan. Suah menampar kuitan. Kena banak anaknya pulang namparinya. Kena anaknya nih banak anaknya pulang namparinya. Bata tamparan aja sampai hari kiamat. Naudzubillahi min dzalik. Ini dosa yang diangsuri Tuhan langsung di dunia ini juga. Nah maka dari itu pesan terakhir dari ulun, didiklah anak pian sebaik-baiknya. Pahamkan anak pian urusan agama. Pian kada sanggup mendidik, serahkan kepada ulama agar mereka mengerti kayak apa aturan agama, utamanya mereka bisa bakti kepada pian-pian sabarataan. Mudah-mudahan pertemuan kita malam hari ini membawa barokah dunia sampai akhirat. Nang hadir semuanya panjang umur, sehat walafiat, kabul barataan hajat. Amin amin ya rabbal alamin.